Lub yim sab no nyob qis heev yom. Niag kub no, tus no thiaj yuav loos li hlob, yog tias hlob los mus no. Yog ob lub yim nyob qis zog lawm xwb thaum. Ob lub yim taub hau nyob qis zog xwb, tus no mas yog. Tus no neb tias pes tsawg no? Pes tsawg no me nyuam? Tus nqi yeej li ko los? Plhis nkawg hniav yog. No tseem plaub, ces plaub liab liab yog plaub nyuam twm xwb ne. Muaj pob tw thiab leeg raws kuj zoo nim no na. Tes taw kuj zoo. Pov seej os neb nim no. Cab mus thaub dab mas coj pub neb tso mas laj nyob, pub kam no laj noj. 22 lab. Tes taw rau kuj zoo. Ib lub yim no. Zoo nkauj kawg. Tus no mas yug mas twb muaj nqaij tawv raws ntseg tawv. Tus neb yuav qhov twg los tus no? Tus wb yuav nram Xwb Lwb los. Xwb Lwb nram Pab Yib nram ko.